Loron di'ak, loron ksolok ba maluk telespetadór sira hotu Televizaun Grupu Média Nasionál Timor-Leste nian, ne'ebé namkari iha Timor laran tomak, no mós iha kualkér parte do mundu ne'ebé ita-boot sira iha ba. Oras ne'e ita hasoru malu iha programa Oras Ida. Ho ha'u Padre Bento Barros Pereira, hamutuk ho Monseñór José António da Costa, hodi partilla Monseñór ninia vida hanesan na'in-lulik iha tinan 50 nia laran. Nune'e atu bele hatene liután esperiénsia Monseñór nian fahe mai ita, oras ne'e ita hahú de'it ita-nia entrevista ho Monseñór José António da Costa. Monseñór, bom dia. Bom dia. Ita-boot ninia moris ka ita-boot ninia vokasaun ba vida na'in-lulik ne'e hahú hodi bainhira ou oinsá? Ya. Naruk ne'e, naruk tebetebes. Hahú pratikamente ha'u sei eskola iha, ohin ita-boot dehan eskola primária, maibé uluk iha ha'u-nia tempu, ami bolu ABC, ne'e? ABC. Altura ne'e iha Soibada. Ha'u hela ho ha'u-nia tiun nia uma, tanba koléjiu, besik koléjiu, para. Depois, iha oportunidade ida, iha tinan ida ne'ebá ne'e, amu-lulik ida husi Makau mai Dioseze Dili atu prega retiru ba amu-lulik sira iha Soibada. Amu-lulik ne'e redentorista, nia ema Español ida, naran Eusebio Arnaiz. Ema nia, ami labarik-oan na'in-tolu, ho primu na'in-rua ho ha'u. Tuur hale'u nia, ko'alia halimar, i nia husu ba ami dehan, imi boot mak hakarak sai saida. Altura ne'e la hatene buat ida saida, hatán de'it dehan katak hakarak sai amu-lulik, eh? Hakarak sai amu-lulik. Entaun, dali para frente, ya, ema husu, aman sira husu ka, belun ruma família nian husu ba ha'u, dehan ó boot mak hakarak sai saida, ha'u sempre dehan katak hakarak sai amu-lulik. Nah, ne'e to'o ha'u-nia aman sarani, aman sarani Krisma, Emília Pires ne'e nia pai, eh? Nia xefe de postu altura ne'e iha Fatuberliu. Ha'u akompaña nia ki'ik ba Kasa Pombu. Iha dalan, iha ai-laran nia husu, ó boot mak hakarak sai saida? Hakarak sai amu-lulik. Prontu. Maibé amu nia resposta ne'e depois hanesan mai konsiente ona, depois de esperiénsia de Soibada ka, amu nia resposta ne'e mai normalmente, naturalmente. Naturalmente, ne'e seidauk iha konsiénsia, sai amu-lulik ne'e atu halo saida ne'e seidauk iha. Tanba la iha tempu ne'ebá ne'e, ita bele dehan, ami bele dehan katak apostoladu vokasionál ne'e kurang, la iha, kuaze ke la iha. De tal maneira ke imi bele haree katak ami amu-lulik antigu sira ne'e mai mak husi família profesór sira, katekista sira, ou liurai sira, ne'e? Ne'ebé grupu ne'ebé besik liu amu-lulik sira. Povu em geral ne'e kuaze dook loos tanba eskola la iha, ne'e? Eskola la iha. Ne'e, amu nia esperiénsia, amu nia vokasaun ne'e hahú loloos, la'ós iha Same. La, iha Dili, maibé iha Soibada. Soibada, iha Soibada. Momentu ne'e amu eskola iha Soibada? Eskola iha Soibada. Oke. Tá, altura ne'ebá ne'e, ha'u-nia rai pertense Manatuto, la'ós pertense Konsellu Same nian lae, Konsellu Manatuto. Ne'ebé ami ba eskola hotu iha Soibada. Eskola Soibada. Eskola Soibada ne'e tanba ita bele dehan katak eskola ida ne'ebé iha to'o kuarta klase ne'e maka ne'ebá, maka Soibada. Ita haree hanesan ne'e inísiu di'ak ida tanba depois iha istória Timor ne'e mós ema hatene dehan katak Soibada sai hanesan fatin ne'ebé vokasaun barak moris iha ne'ebá no prodús mós padre sira barak iha ne'ebá, tanba misionáriu sira barak hela iha ne'ebá. Mas depois de esperiénsia ida-ne'e, no mós tama tiha semináriu, halo estudu hotu, hodi halo preparasaun ba ordenasaun nian, ikus mai buat saida maka halo Amu finalmente deside dehan katak ha'u la'o ba oin hanesan na'in lulik. Primeiru, tenke haree, antes de bá semináriu, ha'u-nia movimentu tama semináriu ne'e atrazadu. Ha'u bá ho atrazu fulan ida. Semináriu komesa tiha ona eskola, atu bá superiór misaun Sevada nian dehan hein lai, ha'u ko'alia uluk lai ho reitór semináriu, se nia simu entaun ó bá. Se lae, ó bá liseu, ne'e? Dehan, hanesan mós ha'u-nia pai. Kuandu to'o ha'u atu arranka ona bá husi ha'u-nia rai mai Dili. Nia dehan, "Bom, ó komu hakarak bá semináriu, ó bá, mas ha'u hakarak haruka ó bá Portugal, ne'e? Bá eskola iha koléjiu Jezuíta sira-nian Santo Tirso, ne'ebé altura ne'ebá ne'e prepara ema hanesan elite, líder polítiku sira-nian, ne'e? Maibé, ne'e maka vokasaun ne'e hanesan iha be, iha sorin balu hakarak ha'u atu bá karreira seluk, i ha'u-nia iha laran ne'e, dehan bá hakarak bá iha semináriu. I depois, Maromak lori la'o loos hela ne'e. Depois iha tan buat ida mak ne'e. Kuandu ha'u dehan ba, ha'u-nia família sira komesa hatene dehan ha'u atu bá semináriu, ita joven ne'e sempre nakar uitoan ne'e kala, ne'e? Sin. Entaun, kuandu sira haree katak nakar uitoan, sira dehan, "Ó atu sai amu-lulik, ó halo hanesan ne'e ka?" Ne'ebé, ita hanesan travamu ida. Hanesan travamu ida ne'ebé, husi família, ha'u-nia biin, ha'u-nia prima sira rasik hatete para ó atu sai amu-lulik, ó halo fali hanesan ne'e ka. Wainhira simu tiha ordenasaun saserdotál iha Portugal. Iha Portugal, sin. Fátima. Wainhira simu tiha ordenasaun saserdotál, ba dala uluk sai hanesan na'in-lulik foun ida. Iha amu nia hanoin no amu nia hakarak sira-ne'e, amu hakarak halo uluk liu saida? Ita hanesan hanoin padre hotu-hotu ne'ebé iha formasaun ita-nian, liuliu ha'u ko'alia ba ita diosezanu? Tanba ita-nia formasaun la hanesan ho preparasaun relijiozu sira-nian ne'ebé iha mestre ba ida-ne'e, mestre ba ida-ne'ebá, mestre ba ida-ne'ebá. Ita-nian maka profesores. Profesores, ita hanesan buka siénsia, ne'e? Siénsia, ne'e. Ne'e duni, kuandu to'o ordenasaun, ha'u hanoin kedas buat ida, ne'e. Ha'u agora tenke aprende buat amu-lulik nian. Ne'e kala. Buat amu-lulik nian para ha'u bele ezerse ha'u-nia funsaun. Não, neste caso, amu dehan aprende moris, moris hanesan na'in-lulik. Pastorál amu-lulik sira-nian, ne'e. Tanba ha'u kuandu ordena hotu, amu bispu tempu ne'ebá ne'e, nia hanesan orienta ha'u atu servisu iha Kámara Ekleziástika. Ne'ebé ami na'in-haat ne'e, fahe, sira na'in-tolu bá kontaktu ho parókia sira, ha'u bá kontaktu ho kúria. Kúria Lisboa, Porto, Évora? Ha'u bá kontaktu sira, depois ha'u bá mós kontaktu ho Salezianu sira. Tanba bispu nia intensaun atu tau ha'u halo konta imprensa, Maksudnya, ne'e bispu Leiria, Leiria nian ka bispu Timor nian? Bispu portugés iha Dili. Oh, bispu portugés iha Dili. Mas bispu Dili nian. La'ós bispu Leiria Fátima nian. Lae, lae, bispu Dom José Joaquim Ribeiro. Ne'ebé nia tau ha'u iha halo job training, ne'e? Iha kúria, iha Lisboa, Porto, Évora, Porto, ho Lisboa. Depois halo mós servisu ho Salezianu sira, iha imprensa, ne'ebé ha'u mai, iha Kámara Ekleziástika, iha imprensa. Ne'ebé ha'u-nia orientasaun ne'e ba vida administrativa, administrasaun iha igreja. Na'in-lulik maibé ba liu governasaun ekleziál. Ba governasaun igreja nian. Agora, sai na'in-lulik ne'e mós katak konfigura an ho Jesus Kristu. Ya. Ida-ne'e katak sá, amu nia esplikasaun. Ita, primeiru ha'u sei konta katak dalan ba atu to'o desizaun, atu deside avansa atu ba oin ne'e, ba ha'u la'ós buat ida ne'ebé fasil, ne'e? Ha'u to'o iha momentu ida ne'ebé ha'u loke ba ha'u-nia padre espirituál, ha'u-nia moris tomak, ha'u-nia família sira-nia moris. Depois, nia dehan hanesan ne'e, bá oin. Entaun ha'u bá oin, ne'e. Se nia dehan katak para iha ne'ebá, ha'u para, ne'e. Maibé ha'u loke ba nia, ha'u hakarak nia ajuda ha'u. Obstákulu sira ne'ebé mak iha. Ya, para ha'u loke ba nia, para nia hatudu se bele bá oin ka lae. Bele. Ho ida-ne'e amu deside la'o ba oin, no ita-nia konfigura an hanesan ho Jesus Kristu iha vida na'in-lulik ne'e katak sá, amu? Atu serví, ne'e. Ha'u tau ha'u-nia pontu uluk nian dehan, lolo liman hodi tulun ema kiak sira. Ida-ne'e ba amu konfigura an hanesan Jesus Kristu ne'e, katak atu serví, lolo liman, tulun ema kiak. Tulun ema kiak. Ne'ebé hanesan mós, hanesan Kristu halo. La'o halo di'ak hodi tulun ema kiak sira. Sai na'in-lulik atu serví ema kiak sira ou atu serví povu hanesan amu hatete daudaun ne'e. Oinsá amu nia dedika an ba ministériu ida-ne'e, hodi nune'e bele hakat to'o kedas agora iha ona tinan 50 nia laran? Primeiru, ita lalika hanoin dehan bele ó sei halo ó-nia apostoladu ne'e tinan naruk ka barak. Ita hala'o loroloron nian, buat loroloron nian. Ho dedikasaun, ho asiduidade, ida-ne'e mak ita-nia fidelidade ba buat ki'ik loroloron nian, mak sei lori ita to'o dook, ne'e ka lae. Depois buat ida ne'ebé ha'u iha to'o agora mós dala ruma ha'u ko'alia ho padre foun sira. Ita amu lulik, kuandu sai amu lulik, ita labele husik totalmente ita-nia ábitu sira ne'ebé ita adkire iha semináriu. Ita-nia vida tenke la'o ho oráriu hanesan semináriu. Pelumenus tinan 5 uluk nia laran ne'e, ita tenke iha tempu dixiplina, han, toba, hadeer, orasaun, depois dixiplina estuda. Estuda, ohin loron ita bele dehan katak ho média sosiál sira ne'ebé ohin iha, padre sira barak mós la lee ida. Barak mak média de internet, maibé livru sira-ne'e sira la kaer ida. Livru sira sei importante, nafatin. Sira nunka hatene dehan matéria ida-ne'e, autór ida-ne'e mak ko'alia ida-ne'e, sira la hatene ida, ne'e, barak ba ohin loron. Ne'e, ida be estuda ne'e, tempu estuda ne'e tenke iha. Tenke iha. Ha'u dehan katak ita-nia ábitu ne'e, dehan, ita tenke konfesa mós katak ita sala, bainhira ita la estuda. Ita amu lulik. Ne'e hanesan, tanba ne'e hanesan responsabilidade no knaar ida na'in-lulik nian. Ita amu lulik nian. I la'ós de'it knaar, maibé obrigasaun ida na'in-lulik nian ne'ebé tenke halo nafatin. Ita la estuda, ita sala, sala. Sala, ita sala, entaun akontese katak hanesan ohin loron ema balu dehan, oh, amu lulik ne'e ko'alia mak ne'e de'it, mak ne'e de'it, mak ne'e de'it. Pois é, tanba la Tanba la iha renovasaun. La iha renovasaun. Ya. Ida amu hatete dehan, ita tenke ser hakiak nafatin ábitu sira iha semináriu. Quer dizer, kontinuidade husi formasaun no aprendizajen ne'ebé ita aprende husi semináriu ne'e, la'ós de'it hotu iha semináriu, maibé tenke ser kontinua. Pelumenus 5 anos, primeiros 5 anos, ita tenke hatoman an nafatin ho buat ne'ebé ita hala'o ona iha semináriu. Para nune'e ita bele kontinua. Se ita la halo, ita nunka adkire fali, la adkire fali. Bele lakon. Bele lakon tiha, lakon tiha. Ha'u hakarak fila fali ba ida ohin amu ninia buat ne'ebé sai hanesan forsa no kbiit ba amu iha hanoin hodi serví povu ne'e to'o tinan 50 ona. Ita bele dehan katak amu ninia dedikasaun iha ministériu saserdotál ne'ebé la'o ne'e, maioria, tinan barak liu akontese iha Timor, la'ós iha Portugal. Iha Timor de'it, Portugal inísiu, iha inísiu Portugal de'it. Iha inísiu de'it ba turizmu, eh? Iha inísiu turizmu. Iya, iya. Iha Timor, iha tinan barak liu ne'ebé mak amu serve povu no rai ida-ne'e iha Timor. Amu nia esperiénsia ne'e, ida ne'ebé hanesan toka liu, fó liu forsa ba amu para atu bele kontinua la'o nafatin ne'e, esperiénsia ita bele dehan úniku uitoan ou ida ne'ebé sai hanesan forsa nafatin ba amu atu kontinua ne'e mak ida ne'ebé? No kontestu Timor nian, amu. Ya. Primeiru, ita dehan, hanesan ha'u dehan ohin, ha'u ne'e hanesan husi bispu primeiru ne'ebé ordena ha'u, ne'e, la'ós nia rasik, maibé através de nia, Kardeál Patriarka Lisboa mak ordena ha'u, maibé ho dimissórias, katak autorizasaun husi bispu Dili nian, ne'e. Nia, hanesan ohin ha'u dehan, prinsípiu katak ordenasaun hotu nia orienta ha'u atu servisu iha Kúria. Ne'e duni ha'u ema administrasaun, ema burokrátiku ne'e, burokrátiku. Ha'u bele dehan katak pastorál pratikamente ne'e só últimos 25 anos, kuandu iha Dili ha'u kaer katedrál ne'e, maka ha'u servisu ba pastorál loloos, ne'e kala. Iha tinan ida ho balu, iha Bobonaro. Ne'ebé, ne'e misaun, ne'e kala. Sin. Depois, hanorin semináriu, depois bá estuda fali tinan rua, hafoin mai, tinan ida tan semináriu, tun fali mai Dare, to'o agora, ne'e kala. To'o agora, agora ha'u pároku, maibé la livre husi servisu administrasaun, administrasaun dioseze nian. Dioseze nian. Ne'e duni ha'u-nia dedikasaun barak liu servisu, hanesan ne'e duni ne'e, iha servisu administrativu. Klaru, ita bele dehan katak servisu ne'e iha buat batán, iha dezafius barak, i dala ruma ita bele monu iha tentasaun atu sai funsionalizmu. Funsionáriu igreja nian, em vez de servidór igreja nian, iha aspetus sira, setór sira ne'ebé ita kaer, ne'e kala. Buat ne'ebé amu dehan daudaun. Interesante halo komparasaun entre ida amu dehan daudaun, iha tentasaun atu sai hanesan funsionáriu igreja nian, ou bele sente hanesan funsionáriu públiku ida. Ya. Ne'e iha ámbitu governu ekleziál nian. Governu ekleziál nian. Agora, iha fali ámbitu pastorál nian hanesan amu dehan durante tinan hira ona iha katedrál ne'e, kuaze 20 e tal. 25 anos. 25 anos iha katedrál. Amu, iha amu-nia esperiénsia rasik, amu sente konkretiza an ne'e liuliu iha ne'ebé, iha vida pastorál ne'e ka, ou iha ámbitu servisu administrativu nian iha ekleziál, ou rua ne'e hotu, amu sente amu konkretiza an hanesan moris hanesan na'i-lulik nian ne'e, bele konkretiza an iha rua ne'e hotu? Jadi, se bele ha'u katak servisu iha, servisu administrativu igreja nian. Maibé iha tempu ne'ebá, ne'ebé ha'u seidauk kaer katedrál hanesan pároku, ha'u nunka, ha'u la sente di'ak iha ha'u-nia laran, kuandu domingu ha'u halo misa mesak iha kámara ekleziástika ne'ebá. Ha'u sempre husu para atu bá iha Bá parókia, parókia balu, bá iha parókia. Dili laran. Jadi ha'u bá ajuda iha Motael, bá Maliwana, Maliwana ha'u sira bá serve iha ne'ebá tempu barak, iha ne'ebá, domingu-domingu, ha'u sempre bá atu. Ida be halo misa iha domingu, maka halo misa mes-mesak. Mes-mesak ne'e ha'u sente hanesan mamuk ida, buat ida mamuk. Ne'e katak ha'u la'ós feito ba ida-ne'e. Maibé na'i-lulik sira iha posibilidade atu bele halo misa. Atu halo, bele halo misa, porque ami iha kapela, iha buat hotu, maibé se ha'u rasik sente la di'ak, entaun ke bá parókia sira. Se hanesan amu dehan ne'e, entaun amu sente liu konkretiza an hanesan na'i-lulik ne'e, ho amu ninia espíritu ida ohin iha inísiu, sai na'i-lulik hakarak serví povu, ida ne'ebé fó forsa ba amu ne'e. Entaun amu sente katak konkretiza an liu vida na'i-lulik nian ne'e, iha parókia, iha pastorál sira ne'ebé halo. Depois iha parókia, se bele ha'u, hanesan imi bá se bele haree, katak desde ke ha'u kaer tuur metin iha parókia ida hanesan katedrál nian ne'e, ha'u buka tradús, ne'e, testu litúrjiku sira hotu ba Tetun. Ba Tetun, i ha'u-nia parókia, iha parókia katedrál, ha'u uza testu ne'ebé imi la uza. Imi la uza, ka imi sei uza ida be tradusaun ida antigu be sai husi livru verde ida ne'ebé uluk antigu nian. Ne'ebé uluk halo siklostilu, depois pasa fó fali agora ho komputadór, maibé tradusaun Tetun ne'e trunkadu hela, katak kotu-kotu hela. Ne'e ha'u-nia, oportunidade rona karik ha'u-nia tetun iha misa, oin seluk, ne'e? Seluk uitoan. Maibé ne'e, agora amu masih uza hela, maibé depois, ha'u uza hela. Ne'e sei aprezenta ba bispu, aprezenta ba bispu, maibé hetan bispu nia lisensa. Problema ha'u-nian mak ida-ne'e. To'o agora bispu sira na'in hira tiha ona, sira deside dehan ami bele uza, aprova ne'e para uza. Nanook de'it, ha'u uza mós, ha'u uza nanook de'it. Oke, prontu. Maibé amu prepara hela para depois bele uza ba igreja partikulár, em termos de Timor-Leste, igreja partikulár Timor-Leste nian. Amu, buat ida ohin amu hateten, iha amu nia esperiénsia iha governasaun ekleziál nian, ka administrasaun ekleziál nian. Se ha'u la sala, amu mós sai hanesan vigáriu jerál, no ho ida-ne'e ba dala rua, dala tolu ona. Ora, ita bele dehan katak dala barak. Dala barak vigáriu jerál. Dala barak ona vigáriu jerál. Iha amu nia servisu hanesan vigáriu jerál ne'e, além de haree servisu koopera ho bispu no mós ho xanselér dioseze nian. Amu mós dala balun sai ba parókia sira. Ya. Iha amu nia servisu sai ba parókia sira-ne'e, amu esperimenta saida enkuantu vigáriu jerál? Ya. Ne'e, vigáriu jerál iha tempu Dom Carlos nian. Ne'e, nia fó oportunidade ba ha'u, hanesan vigáriu jerál, atu ba parókia sira. Ne'e duni parókia sira hotu iha Timor laran ne'e, iha tempu Dom Carlos nian ha'u kuaze perkorre hotu, ne'e. Ne'e duni ba fó krizma, ba fó bensaun ba igreja, ne'e. Depois, tuir fali mai, iha Bispu Dom Ricardo, sira-ne'e lae, ne'e lae. Ne'e, agora ne'e, mas hakarak mak la bá ona, ne'e kan. Ne'e tanba katuas ona, ne'e kan. Ne'e, maibé ajuda sira seluk ha'u sempre fó nafatin, ne'e. Amu moris hanesan nai-lulik tinan 50 nia laran. Amu haree, pesoalmente amu haree realidade ida-ne'e hanesan saida? Primeiru ita haree para katak moris hanesan amu lulik iha tempu ha'u hahú hanesan amu lulik, hafoin iha klaran, ha'u-nia bele dehan katak, ha'u apanha tempu portugés, tempu Indonézia, ho tempu independénsia. Iha tempu tolu ne'e, ita-nia asaun igreja nian, i igreja nian, amu lulik sira-nian, la hanesan, ne'e kan. Iha tempu portugés nian, ita bele dehan katak ami servisu bazeadu liuliu iha akordu misionáriu. Akordu misionáriu, ne'ebé além de konkordata entre Portugal ho Santa Sé, ne'ebé vale ba nasaun portugeza tomak, i espesialmente ba territórius misaun iha Portugal nian, Angola, Mosambike, kolónia sira-ne'e, ne'e iha akordu misionáriu. Halo mós iha 1940. Ne'e duni, iha ne'ebá maka regula relasaun igreja ho Estadu iha misaun sira, ne'e kan. Entaun, asin, agora tenke halo fali akordu, outros acordos. Iha um dos artigos de akordu be entre Santa Sé ho governu Timor-Leste, ne'e, um dos últimos artigos, ne'e, outros acordos, ne'e. Ida-ne'ebá ne'e, uluk nian la iha, iha akordu misionáriu. Ne'e para regula, ne'e, ami-nia relasaun hanesan igreja, ne'e, ami-nia atividade ligadu ho akordu misionáriu. Depois, mai tempu Indonézia, ne'ebé ita haree katak Timor nakloke. Nakloke. Iha tempu portugés nian, ita bele dehan katak Timor ne'e la nakloke ida. Igreja la nakloke ida. Ita mate moris maka ba Portugal. Ba Portugal. Ami ladún iha kontaktu ho organizasoens internasionais katólikas sira hanesan ita agora, Misereor, Missio, buat ne'e ami la iha, ne'e. Ami buat hotu ba Portugal de'it, ne'e. Depois, Indonézia tama, komesa nakloke, ne'e. Nakloke ho organizasoens internasionais katólikas sira, ho mós nakloke ba misionáriu sira. Uluk ne'e, ema tenke portugés. Ne'e duni, realidade diferente, amu. Realidade diferente. Iha tempu, iha Tempu tolu diferente, portugés, Indonézia, no agora. Agora. Agora nian ne'e ita foin mak atu kria. Ita seidauk, Pantolo seidauk nakfera, eh? Foin atu kria realidade. Atu kria, seidauk kria realidade espesiál ba Timor, situasaun nian ne'e, ita seidauk kria. Tanba ita bele dehan katak buat barak sei indeterminadu, eh? Indeterminadu. Buka hela dalan, buka hela dalan, mas seidauk aserta atu bá loos ida ne'ebé. Hanesan amu hatete daudaun ne'e, ne'e katak husi amu nia pontu de vista, primeiru, hanesan na'in-lulik. Segundu, hanesan igreja, iha tempu independénsia, ita-nia servisu, ita-nia ministériu tenke ser nakloke liután, tenke aumenta liután, ou oinsá? Ya, iha tempu independénsia, ita tenke nakloke liután, maibé la'ós atu halo polítika, la'ós atu halo konstrusoens, maibé apostoladu, formasaun, insiste iha formasaun. Ida-ne'e, uluk nanain iha na'in-lulik sira-nia. Iha na'in-lulik sira i formasaun ita-nia sarani sira. Para depois la'o hamutuk hanesan kreda. Kreda. Labele, ita labele kontente de'it katak ita-nia sarani sira mai misa, konfesa, komunga, to'o ona. Ne'e labele, labele. Formasaun ne'ebé ita fó ba sira ne'e, sira tenke hatene. Tanba sá mak sira halo hanesan ne'e. Ou tanba sá mak sira tenke halo hanesan ne'e. Ida-ne'e tenke fó motivasaun ba sira. Para sira rasik bele deside, eh? Ho sira-nia an, labele pau mandadu. Nune'e, hanesan na'in-lulik ne'ebé moris tinan 50 no esperimenta ona buat hirak ne'e iha tempu diferente hanesan ohin amu dehan ne'e. Quer dizer, formasaun kontínua ba vida igreja nian, ker na'in-lulik, ker sarani sira, ker administrasaun iha igreja ka, ne'e sira-ne'e hotu, tenke ser kontinua la'o, amu nia haree, kontinua la'o, no tenke ser forte liután iha tempu, forte liután iha tempu agora. Iha tempu tanba agora. Sabia, ita haree, uluk iha portugés nia tempu, atividades sosiais, né? Kuaze ke igreja la iha, la iha. Estadu nian mós ladún barak. Iha Indonézia nia tempu, iha NGO sira, né? LSM, né? Maibé sira husi Timor nian rasik, ladún barak tanba situasaun polítika, né? Entaun, sé mak kaer buat sira-ne'e hotu, igreja. Hanesan LSM sira-nian, NGO sira-nian, igreja mak kaer. Agora, ho independénsia, lae, buat ne'e uluk iha tempu Indonézia nian igreja mak kaer ne'e, grupus, NGOs timorenses mak kaer rasik. Ne'e duni igreja sei buka saida mak nia atu kaer fali, né? I agora igreja mak tenke ser? Tenke kaer buat ida ne'ebé la'ós atu bá fali hadau buat ne'ebé leigu sira kaer ona, maibé buat foun ne'ebé nia tenke fó ba leigu sira ne'ebé agora kaer buat ne'ebé uluk nia sira kaer ne'e, ho espíritu foun nian. Espíritu de komuñaun partisipativa, ya. Entaun, amu, ha'u hakarak lori amu ba iha espesífiku liután realidade ida be moris iha tinan 50 nia laran ne'e. Amu haree hanesan grasa ida ka, ou amu haree hanesan esforsu ida husi moris hanesan na'in-lulik ne'ebé luta nafatin loron ba loron, mak depois to'o iha tinan 50 ne'e ka, amu haree oinsá? Realidade ida. Ita-nia moris konsagradu, ne'e? La'ós ita konkista dala ida ba nafatin. Maibé é uma luta contínua, todos os dias. Ita aperfeiçoamentu ne'e todos os dias. É para ita bele atualiza nafatin ita-nia an. Liuliu, identifika nafatin, labele haluha katak ha'u ne'e iha igreja. Ha'u servisu iha igreja. Ne'e duni ha'u nunka bele haketak an husi igreja, ne'e. Labele katak tanba ha'u-nia ideia nune'e ka nune'ebá, ha'u hanoin nune'e, ne'e, ha'u halo tuir ha'u-nia hakarak, lae. Ha'u só vale iha igreja laran. Fora de igreja, ha'u la vale buat ida. Nune'e amu sente katak amu bele konsege to'o tinan 50 moris hanesan na'in-lulik, la'ós de'it tanba amu ninia esforsu an, maibé mós tanba kreda no tanba Maromak nia grasa. Ya. Depois de tinan 50, Ita hanesan karik amu sa'e tiha ona to'o iha foho leten ida hateke fila fali ba kotuk, ka hateke fali ba kraik, amu haree amu nia moris, amu haree buat hirak ne'e hotu hanesan nai-lulik tinan 50, amu sente oinsá? Primeiru, ita dehan katak ne'e, hanesan ohin dehan, padre dehan mós, katak ne'e grasa ida. Ita nunka hanoin, kuandu ha'u komesa moris hanesan amu lulik, ha'u mai ne'e pare misionáriu sira, ha'u nunka hanoin dehan sei to'o tinan 50 hanesan amu lulik. Nunka hanoin, nunka, nunka hanoin. Maibé halo buat ne'ebé ha'u tenke halo loroloron, ne'ebé igreja fó mai ha'u. Hanesan ha'u konta ha'u-nia vida barak liu iha administrasaun ekleziástika, ne'e. Ida-ne'e maka aperfeisoamentu, buka halo buat ne'e hotu didi'ak, hodi buka nafatin atualiza ha'u-nia an, atualiza ha'u-nia an. Suponhamos, ha'u dehan, se ha'u la tinan ikus laran, ha'u la pároku katedrál karik, buat barak igreja ne'e ha'u la hatene. Maibé kuandu komu ha'u pároku katedrál, iha ne'e ha'u hatene, ha'u tenke serve bispu, ne'e duni buat ne'ebé bispu nian, ha'u tenke hatene. Iha parte liturjia sira, ha'u tenke hatene. Ne'e duni ha'u, embora la iha formasaun litúrjika kona-ba ida-ne'e, maibé ha'u hanesan a par de buat hotu-hotu ne'ebé servisu ne'e. Ida-ne'e maka halo ita moris, ita-nia espiritualidade amu lulik nian ne'e la'ós be espiritualidade ne'ebé atu reza ka saida buat ne'e. Maibé iha ita-nia ezersísiu, ita-nia funsaun sira ekleziástika ne'e halo di'ak ne'e, ne'e ita-nia espiritualidade di'ak. Iha ne'e espiritualidade nai-lulik em geral ka espiritualidade nai-lulik hanesan diosezanu? Hanesan diosezanu, hanesan prinsipalmente. Diosezanu prinsipalmente. I depois amu koko tiha moris ka hala'o tiha moris, gaña tiha moris iha tinan 50 hanesan nai-lulik. Durante amu la'o iha moris hanesan nai-lulik tinan 50 ne'e, dezafiu ne'ebé amu sira, amu hasoru oinsá? Dezafiu ne'e barak tebes, ne'e. Ha'u iha tempu portugés nian, servisu hanesan amu lulik de'it. Mas iha tempu Indonézia nian, ha'u servisu hanesan amu lulik, servisu hanesan ema polítiku, servisu iha atividades sosiais ne'ebé Estadu nian, Estadu nian, ha'u servisu ne'ebá. I ha'u bá Indonézia tomak ha'u kuaze perkorre hotu, provínsia ne'e hotu. Tuir reuniões tun sa'e, tun sa'e. I entaun iha ne'ebá ne'e ita-nia tenke hatudu an katak ita amu lulik duni. Ne'e. Selae ne'e ita ne'e bangkrut ka sana. Bangkrut. Mas hanesan amu dehan. Depois ne'e, ha'u konta istória balu ne'e, para hamnasa uitoan, maibé para komprende mais. Dala ida ha'u iha Roma. Iha Roma, férias ne'e fulan tolu. Ne'ebé fulan tolu. Ne'ebé ita sira be bá husi ne'ebá, ita-nia família la iha, ne'e ka lae? Tenke ser koléjiu. Tenke buka servisu. Tenke buka servisu, ne'e? Buka servisu, servisu ne'ebé di'ak liu, mak ita bá buka substitui pároku ruma, ne'e ka lae? Ne'e di'ak liu. Maibé se la iha, ita tenke buka servisu. Ha'u, por ezemplu, iha Roma, fulan tolu, ha'u uza hanesan ne'e. Primeiru mês, ha'u servisu tiha iha buat sosiál sira-ne'e. Se iha restaurante ruma, ka ne'e hotu. Entaun, ha'u servisu iha restaurante ida ne'ebé akollimentu ba joven sira ne'ebé bá iha Roma ne'ebá. Ne'e joven sira mundiál sira hotu. Ne'ebé, iha ne'ebá tenke hadeer sedu para dasa rai, fase sintina. Tipu pousada joven sira-ne'e. Pousada sira-ne'e. I só diretór de uma ne'e mak hatene ha'u dehan ha'u padre saserdote. Sira seluk ne'e ida la hatene, ne'e? La hatene. I entaun dala ida espanhol ida, ha'u akompaña joven sira-ne'e bá, atu bá Vatikanu. Depois, komu iha uma, iha apartamentu ne'e, Ema bolu ha'u padre, padre, nia mós, nia bolu ha'u, oh, padre. Maibé padre ne'e hanoin padre Español nian, pai de família. Pai. Pai de família. Español, padre, sira bolu kura. Kura, ya, ya. Depois, mai Itália ne'e, bolu padre ne'e, husi Portugal, ya. Ne'ebé, depois nia husu, ó oan hira, lae, ha'u saserdote, eh? Ha'u saserdote. Lae, depois nia, haree, uluk, kuandu seidauk Konsíliu Vatikanu Segundu, imi amu-lulik sira-ne'e, hatais maka patarata hotu ne'e, ó hatais de'it ne'e, eh? Agora ne'e, imi hatais arbiru de'it, ami hanoin de'it, imi ne'e, ami, afinál, ami amu-lulik sira hale'u nafatin ami. Atu dehan, amu-nia prezensa iha ne'ebé de'it, mai tenke hatudu iha nafatin, ambiente ne'ebé de'it, hatudu an nafatin, ya, nu'udar amu-lulik. Ne'ebé. Buat ida ohin amu ko'alia. Foin ida tan mak ne'e. Ha'u iha komboiu laran mós, ha'u ho ema ida ne'ebé ami na'in-rua tuur iha vagaun. Ko'alia, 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 depois dalan ne'e. Depois iha dalan besik atu hotu ona dehan ne'e. Ó amu-lulik. Ya. Ha'u la dehan ba ha'u amu-lulik ida. Ha'u dehan ba, ó tanba sá ó husu ida-ne'e ba ha'u. Depois dehan, amu-lulik sira maka ko'alia buat hanesan, ko'alia baibain ne'e, ko'alia buat hanesan, bá, ho liafuan mós seluk-seluk. Ko'alia buat hanesan, ho liafuan mós seluk-seluk. Maibé ne'e importante buat ne'ebé amu dehan. I moris hanesan na'in-lulik nian, iha kualkér parte do mundu, iha kualkér ambiente, hatudu nafatin an. Hatudu nafatin ita hanesan na'in-lulik, la'ós de'it iha aparénsia, maibé mós iha hahalok hanesan amu dehan. Ohin amu temi iha ámbitu sira-ne'e hotu. I ha'u rona amu temi mós iha ámbitu polítiku nian. Dala ruma partisipa iha ne'ebá. Ida-ne'e ha'u hakarak husu, ne'e mós hanesan dalan ida ne'ebé atu konkretiza an. Neste kazu, ha'u hanoin ita iha hela momentu ne'e, iha hela Timor, iha hela mós luta, luta ba independénsia nia laran. Entaun, iha momentu ida hanesan ne'e amu, hanesan amu-nia partisipasaun iha polítika, amu-nia serví mós iha área polítiku ne'e, atu ho hanoin atu serví di'ak liután povu Timor, no lori duni povu ne'e bá moris iha hanesan agora. Amu-nia momentu. Ya, ema barak, ya. Ema barak, liuliu joven sira, ne'ebé la koñese ha'u. Sira hanoin katak ha'u-nia envolvimentu iha instánsias Indonézia nian, sira hanoin dehan ha'u pró-Indonézia, ya. Ema la hatene. Ema hatete ne'e. Maibé, husu ba Xanana took, maka nia sira bele hatete. Se ha'u ne'e sé, ne'e. Ha'u lakohi dehan ha'u sé, ne'e. Maibé husu ba Xanana de'it nia hatete se ha'u sé, ne'e. Xanana, David, sira-ne'e hatene ha'u sé. Ne'e duni amu-nia kontribuisaun iha kampu ida-ne'e mós, hanesan ohin dehan tiha ona, serví di'ak liután povu ida-ne'e, hanesan amu-nia espíritu ne'ebé amu sente iha momentu amu hahú amu-nia vida hanesan saserdote. Buat saida, ohin ita haree, ha'u husu dezafiu. Agora ha'u hakarak hatene, buat saida mak fó liu, momentu saida mak fó liu ksolok ba amu iha amu ninia moris hanesan na'in-lulik ne'e? Iha momentu saida mak fó liu ksolok ba amu? Iha Eukaristia ka, ou iha orasaun ka, ou iha buat seluk bele? Ha'u iha Eukaristia mak ita hetan ksolok boot ba ita-nia vida na'in-lulik ne'e. Aleinde ksolok, bele mós hanesan forsa ne'ebé. Forsa ida nafatin, depois, ita tenke prepara, ne'e? Selebra Eukaristia labele to'o ba, despaxa de'it to'o ona, ne'e. Supaya ami dala ruma, sarani sira nota iha ha'u-nia atitude, ne'e? Supaya sira haree ha'u. Ha'u kuandu bá tama bá atu halo misa, ha'u bá cek buat hotu. Cek altár, Santísimu, loke hodi haree, ya, Santísimu iha laran ne'e oinsá, depois cek livru sira ne'ebé iha ne'ebá ne'e prepara hotu, cek hotu, depois mak bá sakristia. La'ós mai bá sakristia ke tanba to'o iha altár maka loke livru, loke livru, halai uitoan, halai sá, ne'e ladún di'ak, impresaun la di'ak, ne'e, para ita, ne'e sei buat ki'ikoan, maibé buat ida ne'ebé hatudu ita-nia regra de vida, ne'e kala. Para ita labele halo buat ansi-ansi de'it, luflafa de'it, ne'e, labele. Ya, duni, Eukaristia mak sai hanesan fonte de alegria ba na'in-lulik ida iha ninia moris. Amu ohin hatete dehan preparasaun. Aleinde preparasaun iha buat hirak ne'e, antes de selebrasaun de Eukaristia, preparasaun espirituál ou preparasaun interna mós importante no amu sempre halo ida-ne'e, ou? Halo. Primeiru, ha'u loroloron hadeer 5 horas, ou 4:45. Halo tiha orasaun hotu iha uma, mak ha'u bá igreja. Orasaun iha uma ne'e. Ne'e preparasaun espirituál, ne'e? Espirituál, ya, bá igreja. Depois bá igreja, iha ne'ebá, iha ema ruma atu mai atende konfisaun karik mai. Depois, sei lá, misa hotu sira mai, ne'e. Ne'e sempre disponibilidade atu serví ema, se kualkér pesoa ke relevan. Iha amu serví povu ida-ne'e iha tinan, povu, Maromak nia povu, sarani sira iha tinan 50 ne'e. Amu haree katak preparasaun dehan hanesan ne'e, espirituál, no mós preparasaun sira seluk ne'e, ba de'it na'i-lulik ka, amu haree sarani sira mós loloos tenke halo preparasaun dehan hanesan ne'e? Ya, hanesan ka ita uza karik dehan bahasa Indonesia, alangkah baiknya semua. Halo hotu, maibé sarani sira ita-nia iha Timor ne'e, ita-nia sarani sira-nia formasaun ne'e sei kurang tebetebes, ne'e. Ita-nia sarani sira reza komunitária, sira-nia partisipasaun ne'e maka'as, ne'e. Maibé reza individuál ne'e sei menus, sei menus, sei menus. Tenke haburas liu ida-ne'e. Tenke haburas liu ida-ne'e. Iha sarani ida-idak nia an. Amu, ohin amu esperimenta ona moris hanesan na'i-lulik ne'e tinan 50 nia laran. Hanesan ohin amu dehan tiha ona iha kada tempu la hanesan, ema nia perspetiva, ema nia komprensaun kona-ba na'i-lulik ne'e la hanesan. Ohin loron mós hanesan. Ohin loron iha mós ema iha perspetiva oioin kona-ba moris na'i-lulik nian. Bazeia ba testemuñu de vida kada amu lulik ne'ebé, no mós bazeia ba mentalidade atuál nian, kala. Ya. Entaun, iha perspetiva pozitiva, maibé mós iha perspetiva negativa kona-ba vida na'i-lulik nian ohin loron. Amu haree fenómenu ida-ne'e oinsá? Bom, fenómenu ne'e, ita labele dehan katak labele mosu. Labele mosu la. Tenke mosu. Tenke mosu. Tenke mosu. Nah, tanba ohin loron buat transendentál ne'e kurang, ne'e? Kurang, kurang. I depois, se ita la kontrabalansa, ne'e? Ho ita-nia testemuñu hatudu ba joven sira katak amu lulik ne'e tenke nune'e. Ne'e, entaun ema barak la tertarik ba vida amu lulik nian. Suponhamos, ha'u iha livru ida, la hatene, iha ne'e ka ha'u istória malu ne'ebá. Ne'e títulu é Por que ser padre? Tanba sá mak atu sai amu lulik. I depois, iha laran, iha diáriu ida, ne'e, diáriu. Ha'u hanesan amu lulik, ha'u tenke, primeiru, ha'u tenke hatene iha fatin hotu-hotu, dezde ke ha'u boot daudaun husi adolexente ba joven, ne'e, ha'u tenke hatene ha'u hakarak sai amu lulik. Ne'e duni ha'u tenke labele halo buat ne'ebé joven, adolexente, joven, idade hanesan ha'u halo baibain. Ida-ne'e. Para ita labele dehan, oh, ida atu hakarak tama iha joven sira leet, tenke moris hanesan joven sira. Fuma, dansa, hatais kalsa kaboi, kalsa ko'a naklees, naklees, ne'e ka. Ne'e la'ós, la dada ema ida. Ne'e até ema dehan, oh, nia hanesan ita. Ne'e. Maibé ita tenke hatudu nafatin katak ha'u ne'e haketak husi sosiedade ne'e para atu serve ne'e. No sentido, a forma de ser. Ya, forma de ser. Forma de ser hanesan na'i-lulik ne'e, ne'e kontinua nafatin ser hanesan na'i-lulik iha tempu no iha momentu hotu-hotu. Ita bá fali, ha'u sente buat ida importante. Moris hanesan na'i-lulik ne'e, ne'e, amu sente katak forsa no kbiit ne'e uluk nanain mai husi Na'i Maromak ka mai husi ita-nia an rasik? Depois de amu esperimenta iha tinan 50 ne'e. Sertamente Maromak nia grasa. Ita ema ne'e, ó bele hakarak oinsá mós, ita-nia frakeza ne'e sempre hakarak dada ita ba buat fraku ne'e. Maibé Maromak nia grasa ita. Jadi ita-nia orasaun, ita Além de orasaun ofisiál ne'ebé ita uza iha liturjia das horas ne'e, ita tenke iha ita-nia devosaun partikulár ho santu, santa sira ne'ebé ita hili ba ita-nia intersesór, ne'e? Para sira akompaña ita. Tuir amu haree, atu sai na'i-lulik ida auténtiku iha tempu ohin loron nian ne'e. Na'i-lulik, apezar de buat ne'ebé ohin amu hatete ne'e, tenke aprezenta an nafatin hanesan na'i-lulik iha tempu, no iha fatin hotu-hotu. Maibé atu sai na'i-lulik ida auténtiku, ho buat ne'ebé amu dehan serví povu sira, iha momentu ida ohin loron nian ne'e, atualmente, na'i-lulik ida auténtiku no serví loloos ne'e oinsá? Iya, tenke, primeiru, iha tentasaun ida katak amu-lulik balu, sira simu knaar ida husi amu-lulik, husi bispu, maibé sira hala'o hanesan fali sira-nia profisaun. Oinsá ha'u dehan tiha ona. Tentasaun. Ne'ebé bele la'o tuir. Ha'u dehan kuandu la atensaun, bele, tentasaun ne'ebé kuandu la atensaun, bele la'o tuir. Ya, ya. Jadi tenke buka, hanesan ha'u dehan katak ha'u servisu ne'e iha igreja laran. La iha igreja laran, ha'u la vale buat ida. Ha'u la vale buat ida. Suponhamos, ha'u bá ko'alia kona-ba justisa i pás. Maibé se ha'u la lori karakterístika katak ha'u ne'e ema igreja nian, ha'u-nia ko'alia ne'e ida ne'ebé formadu iha asuntu ne'e, leigu ida, bele ko'alia di'ak liu ha'u. Automatikamente buat ne'ebé ha'u halo la auténtiku. La auténtiku, ya, entaun tenke halo buat ida ho bá nafatin ho be sinál ida, marka ida be igreja nian. Servisu fatin bele diferente. Diferente, maibé área bele diferente, misaun, maibé misaun igreja nian iha ne'ebá. Di'ak, obrigadu barak ba amu nia fahe esperiénsia iha kanál ida-ne'e, ba maluk telespetadór sira tomak iha Timor-Leste. Ne'e duni, dala ida tan obrigadu barak ba amu. Iha programa Oras Ida. Ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk, iha edisaun programa Oras Ida. Iha tempu ne'ebé sei mai.